Ahan mamaktada Salai Story Channel ki mahut sinjatuna Carolina Khaidem na ikok non kurumjari. Ngasi su channel asina nungairaba funga wari ama miyamgi damakta puduna lakchari. Wari asigi maming na Hinchaba gi chakthak. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Hauzik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi. Thaina mamangai matam amada leibak ama leirami. Hairiba leibak asigi manung hanjinbada khul amasu leirami. Hairiba khul ase misu kungna leiba mafam amani. Khul asigi mamingna pungjau khul haina kaurami. Khul asigi miyoi ayamba arapa mafamda thabak suba asini. Adubu matam kharagi matungdagidi khul asida yamna sathiba Hinchaba mari laki. Hingchaba mari sing asi aduki matik kali makhoibu maithiba pibase kanamatana ngamnaramde. Aduga Hinchaba sing asina khwaidagi pamjabasu migi sadong chaba aduga samugi sadong anisina hena pamna chaje. Hairiba Hinchaba mari do pungjau khulgi nungjau yamna leiba ching amada makhoi mari gi yum saduna leirami. Makhoi mari na pungjau khulda leirakpa tha kharagi matung Nomagi mi ani mangba horaki. Asumna mi manglakpa ase karigino kamdong nano thirakpa matamda khunja miyamna su khanglami. Khanglabasu Hinchaba sing aduda karamna laman khumlugani. Nomagi numitni Hinchaba mari duna nungdangi matam yoraklabada khul aduda laktuna asumna hairami. Tau khunja pumba ngasidagina numit humnigi matung Nongpok lomda leiriba ching asida mi ani tharakadobani. Karigumba tharaktraba khul asigi miyoi khudimak hatkani ko. Asi hairam laga Hinchaba mari do nongpok lomda leiriba ching adu tamna chatki. Mathangi numitni khul adugi yamlaba miyam do punduna warip kaya laurami. Khul adugi maming leiba misakamana sumna hairami. Khunja mayam auzikti Akhoi khun honglaga kathai chitkani. Mafam asidagi khul hongdoisisu mi taba mafamda natrabadi yaroi. Karigumba mi taba mafamduda chatpa tarabasu akhoi mafamda yodringaida Hinchaba sing aduna soidana chakhibana hani. Aduna matam kharadi akhoi awabase khangduna hingba tare. Nupa adugi wafam ado tarubadagi khunja sing mathwai wanarami. Hairiba wafamdo chumsu chumlibani. Karigumba khul honglabasu lambida Hinchaba chagadawribani. Aduna hairiba aduda mayam su yanarami. Khunja mayam punba loirabada mayam adusu mayum da hanaraki. Takhelai amadi lekasu mamaga punna hanminaraki. Mayum yaurabada machanupi ahan takhelaina asumna hairaki. Ima auzikti nungaina lairamba khulase. Mikap mirau khona nilani ko. Nungsina leminaramba matu macha marup mapang kaya su setna kainarani ko. Akhoi su nomadi Hinchaba gi chakthak oikrani ko ima. Machi gi wahai taraga manau oibi lekana asumna hairi. Iche ima akhoi ahum sikrasira. Aidi imaga ichega kainabasu pamte. Karigumba Hinchaba gi chakthakta akhoi su yaurabadi akhoi soidana kainagani. Aduna sikrasira ima. Imagi ibema leika takhelei karigi adumna wakhal waribano. Adugi saruk nokna khena harauna leise. Ichagi damak ima ai leiribasidi. Ima na hinglingai icha anigi damak sirabasu sigani. Awaba khan bahuna deko. Sese akhoi bu sembiriba taibang mapu mahakpu chitna khurumtuna leisi koisa sa. Asumna khunja kayasu awaba phaunarami. Kanagumba miyoi kharadi Hinchaba bu hatse haina wari sanari. Asumna numit humni haujinkre. Mathangi numitni anganba ayuk aduda khunja miyoi ani Hinchaba ki chakthakidamang piba tarami. Maramaduna miyoi ani hana Hinchaba gida chatnanaba waripnarami.
Hinchaba ki chakthak ki damak chatkadoba anido ngahak phaminaduna wari sanari. Itaw. Hoy. Akhoi anigi aroiba numit ni. Adubu itaw. Lehuriba moishu kayam kuinabu laydoino. Asuk wana hingdawi saru shikibana phare. Ado ngasina aroiba ni. Ahawba matangde chaminasi. Kari sasigi itaw. Itaw. Charagumse. Khoini na charasu kanararoi. Adugi saru charagumse. Adu itaw. Khoini chin krisira. Sidaw su leire. Chelaga hingbrado yengsira itaw. Yaye chelase. Ado karigumba hinglabadi pai. Adu natadana Hinchaba singduna thengnarabadi khoini di wana sidoini ko. Adubu yengnasi itaw. Ado itaw, hojik hekta chelasi lao. Chelasi itaw. Asi hainaduna makhoi anido Hinchaba na uroidaba maikaida kanna chenkirami. Asumna ngahak chelaklaba matung nupa anido Hinchaba na urami. Madudagi sauraduna Hinchaba singaduna makhoi anibu pharaga Hinchaba gi yumda puraklami. Mayum yaurabada Hinchaba amana asumna hairi. Oi, taibungmi. Nakhoi anina karigi chelibano. Mafam masigi aikoibada aikoina noibu kupsen sere habase kaurabra. Hinchaba aikoigi khutagi nakhoi nanthopung amni khallibado nokningine. Noktaba ngamde aikoigi khutagi siengi khaliba nakhongani se masi hana hekta thudek charage. Asi hairaga nupa anidugi makhung singdo thudektuna chaba horaklami. Nupa anidusu ayo chaina khangna adumak khangba ngamdraduna mathwai thakirami. Hinchaba makhoi maridusu mabuk pena charabada pothakirami. Mathangi numitni takhelei manaw laikaga ingkholda hauriba lei pambi kharado ising chaiduna leiri. Matam aduda leikana sumna hairi. Iche tabro ngarangdi khulla sigi nupa ani chakthak pikre hai. Iche aidi yamna ki. Ado iche Hinchaba na mi aduk yamna chaninglibadubu karigino khangbra iche. Leika isisu khangdi. Adubu Hinchaba haibase sa makhalamani. Adunabu mi charibani. Kanadese aikoini hinglingai sida layese mapung phahanba ngamnanaba honase. Ado iche aidi khandaba ngamthe. Karigumba aikoigi numit tarabadi adumak Hinchaba na chakrani ko iche. Ibema taribro noibo karaida leirino. Ima hale ne. Leka ima hale amta chango iche ta horage. Hoi che. Ima ingkholda leiriye changlage ima. Leka manungda changkhrabada takheleido phamdaraga sumna khanje ichegi leka. Isesu nusiba masak khange. Inhauga imaga udabada iche leiba kamoi. Ichebu udrabaso inhauga imaga lepham khangoi khange. Adubo karaida lolugani. Huran bana sozai paiki bagumba chapmanarabani. Asumna amuk lei pambi singdo ising chaibirami. Asumna numit khudingi mi ani charakpana tha khara haujinkre. Matam asida khunja mayamdo amuk pulami aduga asumna hairami. Ngasidagidi Hinchaba na chagadaba mi anido aikhoi mi amana puraga lakadobani hairare. Ado ngahan khaidi nupa ngakta pirambani. Adubu ngasidagidi nupi amuk Hinchaba gi chakthak piba horani. Aduna ngasidagidi ine thoibe nahake nacha ani dudagi nacha nupi ahanduga aduga ine tharogi macha nupiga noi ani ngasidi Hinchaba gi chakthak oiroko. Wahai adu tabada leika machebu kolaga kapche. Machin manawgi matau ubada mama oibina asumna hairi. Ibungo, ichagi mahuto mama ay oina chachage ihagadra. Ine, kishu kaidida. Takhelegi mahuto ine na adum chatpiro. Aduga
Hinchaba gi leifamdo horen nupa amana thingani chak ngana chaduna leiramu koine adudi mayam ngasigidi yum da changnarasi mayam ado mayum da changnarakli mayum yobaga takhelai amadi leika kappa horakli kapna asumna leika na hairi ima aikoi punna sikrasiba hingning bu phawdri aidi ima udana ichi udana leibasu ngamoye aikoi punna sikrasiba ima se kapkanu se ichagi awaba saktambu uraga ima hena waye kari sukhaluno isasidi nachinna naw nushina leiminau ko imadi sirasu yare chahi kaya taibangi awa nungai saruk yaraklabani aduga icha ani thi mapung phadribani lo imagi leika takhelai imana nushina konge lawo imagi aroiba chalam bai mikupsida icha ani gi awaba nuwaita basaktam imada ulakanu ko mama macha makhoi ahumdo nushina konaduna mama gi thamoi gi awaba kokcheri asumna numi taramdai oiraklabada khunja nupa amana takhelai gi mama bu kouba laklami o ine tabro tholo thengkre horen amu hingchabana thenge haina sawba tareni ne thoibi su kaurabado tabadagi machani bu nushina yengnamlaga mapalda thoklaki matamaduda takhelai amadi leikana mamagi khudang adu paiduna khamjai adubo khamjai haibatani karisu kanabadi phangkhide asumna mama thoibi su macha ani bu amuktang yemnamlaga hinjabagi leifamda chatkirami amaromdana hinchaba marido ujau achoba kaya thudektuna kom amada thadaduna maijau hauduna makhoigi chakthak purakpa ngaiduna leini taribu hinchaba noi humbu kaino ngasidi thengkreda aikhoigi chakthak leitraduna tawribo oidoira thengise tawrise hinchaba dugi wafam taraga hinchaba amana amuk asumna hairei hoine thengini ngaside ado ngasidi maithak yaithoklega hauna chasido moitan sisu chare masigi mathak sida yairaga pena charasiko asumna wari sanaringai thoibi hoi puduna laklibado urami madu bada hinchaba do haraurami thoibi hoiso hinchaba gi manak yobaga thoibi ga nupi amaduga thanami aduga chatke tawrami matamaduda hinchaba amaduna sumna hairei he nupa nangai ko karigino nupi oina puraklibade nupi di aikoi chaningde aikoi na chaningbadi nupa noigumba nupa sini nupa gi sadong kan laubaduri chaninglibade aduna nupa nang oina chaba taringa sigide aduga nupi noini di yumda halo asi hek haibaga nupa ado ngasaidagi mai hauriba kom aduda langsinduna yaiba haurami thoibiga nupiga dusu kimanbadagi mafamadu thadokduna mayum tawna chelakhi ngahakki matung mayum yaurabada thoibina thongzindagi macha ani bu kauri ibema tabro imala e thongse hango iche imane imagi khunjene imala iche asumna thong adu hangdoklami thong adu hek hangbaga thoibina macha ani bu konduna kapche imagi leika takhelai kasidi ima yamna nungai amukhana ima ichaga kainararoye hinchaba do nupi chati nupa khaktani chahiye hairibase mamagi wahai adu tabada leika amadi mache takhelai yamna haraurami mathangi numitne thoibiga tharogi macha nupiga yumda halakpagi maram pumba thoibina sengna paudamlami khunja ichil inaw mayam aina hairiba se asengba achumba ngaktani hinchaba mariduna nupi chade makhoina chabadi nupani haina haibadagi aikhoibu yumda hallo aduga nupa adubuna makhoigi chinjak oihokhibani khunja mayam adu yamna saurami maramde kholasida nupa masing yamsilaktre maram adugini khunja nupa ama thoraktuna sumna hairei mayam hojikte aikhoigi khulase onthokpa phibam ama haibado oiredo
Hꯧjikti aikhoi chelabsu hingaroi. Aduga chendrabsu siragani. Adunadi asumna tawrasi. Aikhoi khunja nupa mayamse chithadana Hinchaba leifamda chatlasi. Aduga makhoige leiminarasi hairasi. Aduda moine leiminabadu yarabadi aikhoi Hinchaba sing adubu maithiba pinabagi lambi yengadobani. Matang Hinchabaga Hinchaba moi marido hatlasi maya. Aina hairibase tungini. Yumda leirasu siba. Chelabasu hingnaroidaba phibam asida aikhoi kifam thokti. Hinchaba leifamduda hojikmak chatlasi maya. Asumna khunja nupa mayamdo amata oina yanarabada thinthaba tawdana Hinchaba leifamduda laklami. Khunja mayamdo ngahak laklaba matung Hinchaba na leiriba ching adu yoraklami. Matam aduda Hinchaba marido thoraktuna khunja mayamda asumna hairi. Karigino khunja mayamna laklibasibo. Aikhoi maridi noi mayamse chaba ngamloiko. Nongmagi ani phawbadi chaba ngamni. Matam aduda khunja nupa amana asumna hairi. O Hinchaba, aikhoi na laklibase nakhoi gi nanakta leirage haidana laklibani. Nongmagi mi ani haibadusu leptana chabiyo. Aikhoi di noina chadau leirabani. Aduna yumda leiningdre. Maramduna nakhoi gi nanakta laklabani. Hairiba wafamado Hinchaba maridunasu harauna yarami. Chinjaki awabasu koklani khanna haraurami. Asumna nupa mayamduna Hinchaba manakta leikrabada khuladudi nupa amata ukhidre. Nupa haibabu apikpa angang chawdriba chatpa haitriba asima ngairi leiriba haibabu. Nakal amaromdana lausing yamna leiba nupa ama lamkoiba adum lae. Hairiba nupa ase atopa leibaki miyoini. Mahakki punsi mahingde sidri phawba leibak kaya kaya koina chatpa asine mahakki pandamde. Nupa adugi mamingna kanglei haina kaurami. Kanglei gi haiba inba sawo mamalei. Sawo masigi mapanani mahakna lam kaya chatpa ngamlibase. Sawo masisu sagol amadagi tadana chenba ngamlibani. Mahakna sumlakpada khul ama hana yorami. Khul adugi miyoi masing yamdana leiba urami. Aduga nupaga nupiga masingsu nupina saruk kaya heli. Kangleina mafam adu hek yobaga khul adugi ahan nupa amada asumna hangnai. Khura karigumba amata hangjage. Ai leibak sigi miyoi su nachade. Atopa leibak dagi mafam asida lam koiba lakchabani. Oh, nupa macha nahakpo lam koiba laklibani haibako. Oh, ado nahakna hangningliba wahangduna kari oirabano hango. Khura aina hangninglibase khura hoigi khulase nupa bu kya ude nupi gi nupi ngakta asibo kamaina tawbanu khura kari maram gi oirabano aduni hangninglibase. Oh, adugi oireko sese shini khulase nupa masing yamna leiramba khulamani. Adubo khulasida Hinchaba mari laktuna khunja nupa loina chabikre. Nupi di chade Hinchaba do. Matamado khurade kanna nabadage hagot kankhatana phamung kolaga leibana khurade Hinchaba gi khayat takidre. Oh, Hinchaba haiba. Nupi su sadaba ko. Ado khura Hinchaba singdo hojiksu leiribra natragana chatkrabra. Masak singdo amukta khangningkreda. Aikhoi romdadi Hinchaba singse kap tuida khakpani. Tan chadadi aikhoi leibak lomdagi chenthokiba Hinchaba singdubum oiramgani ne. Ibungo makhoi singdo hojikti leitre. Khul asida nupa leraktabadagi khul ama hongkiba kuidre. Ado khura makhoi singdo kadomdaga leiramgani. Haibide Maikei kadomda chalamgani khura. Ibunga to nongpok maikei da chalamgani khale. Mafam adomda chatlabadi Hinchaba singdo shoidana thengnagani. Oh, khura adudi aisu chacharage. Maikei takpibagi khura bu thagatchari. Asumna kanglei mage sawumadu tongduna mahake khongchat makha tarame. Asum laklaba matung achauba umang ama yorame. Umang adu hek yobaga numitsu tarami.
maram aduna umang aduda ahing leknanaba sem sarami. Nakal amaromdana Hinchaba mariduna nupa ani hatlaba matung masa khaidoktuna maithakta yaiduna setuna charami. Madu ubada khunja mayamdo hangoibagi mamit uisinabasu yauri. Adubo yamkraba mayamduna Hinchaba hatpa ngamgani haibadi thazadre. Maram aduna makoisu adumak Hinchabana chanabagi ngaiduna lainari. Amaromdana thoibigi mayumdani takhelena mamada sumna hairi. Ima, aikhoigi khugi nupa mayamdo hauji phawba halaktre. Makoi singdo Hinchaba loina charamnani ko. Hinchaba bu maithiba piba ngamba kanagumba amata khul asida laklabadi nungaini ko ima. Ibema, Hinchaba do mahaisu haiba male. Makoi bu kanana maithiba pigani. Yare se Hinchaba gi wari se toklasida. Ima suryam phule. Numituda aikhoi bu thinba khunja nupado hingna mainungdani langsilibado. Ima madu hek ningsingle. Aduna Hinchaba gi wari se lepasi ko isa. Oi ima lepase. Ado ima thengkre tumna naba tawrasi. Mathangi numit ni ayuk nganna kanglei tumba hogotje. Aduga umang aduda sawom ka ngahak koina chattuna chaaba yaba thirami. Matam aduda laphoi khara thengnabadagi sawomga makhoi ani laphoi adubu chaminarami. Adugi matung makha tana amuk chatpa hauki. Amaromdana Hinchaba mariduna sumna hainari. Hinchaba nupa singse samandana mahauga liraktre. Ngashidi nupi amuk chase. Mahau kamdawbano yingsidana. Hoine, yaine. Na ki wafamdo chumi. Adudi kana thasige. Asumna tawrasi. Aikhoigi nakta leiriba sidagi miyoi ama tharaga nupi mari purau hairaga loiridana. Ai haige ko. Asi haiduna Hinchaba aduna khunja nupa amada nupi mari puraknaba hairami. Nupa adusu Hinchaba do kimanbadagi hoi haina yarami. Adugi matung khulda laktuna mamangda Hinchaba gi chakthak ki khankiba thoibi aduga tharoge macha nupi atopa nupi aniga makhoi maribu nupaduna puduna lakle. Laika amade takhelai mamabu pukhiba aduda kaptuna leiri. Mamabu kaujaba natana karisu tawba ngamjade. Nupi mariduga loinana nupa adusu Hinchaba na leiriba chingadu yoraklami. Matam aduda Hinchaba sing aduna nupa adubu thagat pirami. Aduga nupi maridubu nungdang chananaba maridudagi ani tongana thamnami. Laibak phabana thoibiga nupi lesabi amagadi numittugi oina chararoi. Amaromda kanglaiso magi sawom adu tongduna nongpok pangna sum thaurakli. Kanglaina lakliba seso Hinchaba khudum chankraba khun adu yorak torabani. Lambida lakna kanglaina adumna khanjai. Aina lakliba sebo khul amata su thengnadre. Maikai asom sibo khun tadaba jalane. Natragana lambi onaraba jala. Lambi sisu khong lambi di leiribani se. Kanade. Ngasigi numita khul amadi yodaba yade. Aigi sawom sisu warambani ne tawribase. Asumna kanglai leptana lakle. Pungja ahum marigi matung khul amadi yorakle. Khunja mayamna kanglaibu ubada angakpa ama phaujai. Kanglaina thunglariba khul asisu nupa leiba uramde. Ahan hanuba natana nupa amata leiba uramde. Handaksu kanglai ngakpada kham thenglami. Oh, aina thungliba khul asisu Hinchaba nupa loina chakraba khul oireko. Kayada patkhiraba Hinchaba ne. Nadau thidana aiga thengnaraba. Noi aigi sawomgi machinjak oiba soidrabani ko. Aibo khunsida ngasise leklasirane. Ishasu ware sawomsisu waramlane. Numishu tasilakle. Hoide ngasidi lekthokpa haidani. Yum amada hekta changduna laizagina haidurake. Ase khanduna kanglaina yum ama asum yenglakpada takhelagi yum aduda pharani khanna changlake.
Takhilaigi yum yaurabada kaujage tawringai machin manawna ima ima haina kauraga kaplibado tarami. Madubu tarubadagi Kangleina phattanungda thoklaboi ninjaduna kaujarai. O yumsibu mi leibro mapanda muta thopiro. Leika amadi takhilaidi nupadugi khonjal tabada mamabu puraklaboi ningduna thongadu hangduktuna mamara haiduna yengjai adubu mamadi oiramdre. Karigumba mata haijagena yumsida changjarakpani. Kanglei ubada machin manaw anido mapitei thoklaga takhilaina sumna hairai. Ibong haibiyo yani. Ichan aibu kigano. Ayese atoppa leibaktagi mafam asida lamkoiba lakjabani. Adubu ngasidi matam thengkhraduna yumsida ngasi khak leijage hadana changjarakpani. Ibong kisu kaide adubu khullase hojik awaba taduna leiribani. Takhilegi wahai adu tabadagi Kangleina asumna hairai. Ichan kari awaba thodokno nabungda marik chumna paudamu nabungsu mateng pangjaramge. Ibong aikhoigi khulasida hojik Hinchaba marina khudum chankri. Namit khudingi Hinchaba ki chakthak oina nupa ani namit khudingi chari. Aduga ngasidi nupi chani haibadagi aikhoigi imado Hinchaba ki manakta pukre ibong. Ichan adugi oireko. Oh aisu Hinchaba singdo thengna ninglibani. Kaishu waragano. Ado Hinchaba singdo karaida leibano khangbra. Khangladi ibungda mafamda tao. Ibong nongpokta leiba ching amadani. Oh adudi ichana amuta mafamdu phawba ibungbu pubiyo. Ihagadra. Mama bu kanjaba pambanina hoi haini yarami. Asumna takhilaga Kangleiga chananaba sem saringai leikana adumna hairaki. Iche itomta yumda lehoba tale aisu imabu uninge aisu lake iche. Leikana haribado machi amadi Kangleina su yarami. Asumna makhoi ahumado Hinchaba gi leifam chingdu tamna lakminarami. Asum laklaba matung chingkhong yoraklami. Chingkhong yoraklaba matamda Hinchaba mariduna nupi anido hananabo honari. Hinchaba amana asumna hairai. Nupi chabase ahanbane haudubudi mate adubu mahau yengba tareko. Kapkanune chinjangna kappase chabada kya haugandene. Asumna ngahak nupi aniduda laknaduna leiringai Kangleido Hinchaba singi mamangda phat changnai. Kangleina changlakpa matamda sawomdusu Kangleigi manakta changlaktuna ngangduna leiri. Hinchaba marido madu ubada khoktak chai. Hey Hinchaba karino noina tawribase ha noi aibu khangiba natro. Ai noibu tankiba leibak adugi Kanglei haibado aine. Udra aigi sawomase noise asonba taibang mida akanba yamna sariba natro ha. Hinchaba marido Kanglei budi tasengna kijabani maramde Kangleigi top toppa thongna kaya leiri. Mi amana sawomga loinaba haibase miyoi ado mathongna leirabani. Hinchaba maridugi manungda Hinchaba ama Kangleigi khuchauduna mangak samda metlaga sawomgi maya manakta thanlami. Matamaduda sawomgi mayaduna chikhaiduna machet setlami. Madu ubada sauraba Hinchabana Kangleida khut thaba horaki. Matamaduda Kangleigi khutlai oiriba thangsang aduna amuktada Hinchaba ahumdugi mungakak phirami. Hinchaba marido hojikti mathwai thare. Kangleigi thongna ubada khunja mayamdo haraubaga penbaga mamitagi mapi taba makhai harauba phongdokchari. Nupi maridusu asibagi khayatagi kanbire. Khunja mayam aduga loinana khun tamna amuk laktuna khunja mayam aduga harauna wari kaya tawrami. Takhelaisu Kangleida huran mikyeng yengjai. Asumna numida simasa hozinkri. Mathangi namitni Kangleidi lamsang lakpa oibana wamanbadagi nungalaba phawba adum tumsinduna leri.
Tanja aduda khunja pumba thoibigi mayumda laklami aduga kanglaibu hogulak pangaiduna leinari takhele ayuki irujaraba matung ananba mapi setuna araiba khara kiduna chak thongjai Tanja aduda leika changlaktuna sumna hairi Iche ho iche nungsibi leika kaidaurage ichebu aduk nungsina kauribade nate kari leirage ba iche kaisu leite sum kaubane ise se ngasidi yamna phaje yamna sungsi ado iche karaida chatau lege yamna keri duba as masi ngangsidi tho amta iche sakse ibungna hogotringaida amta loisinge iche ne thonglisida mateng pangi di khande wathi dawna leire I iche kaino ngasidi ngan khaita daba wahayam tai ho ai iruzadriye luzarukhige aduga mateng do panglage ado iche mondrang tawnuko chak cheng changni ba masi ngangsida hatlage songwathi dawraga leyeba asi haiduna phuge tawri lekasu nok tere chenki Pungja kharagi matung kanglaisu tumba hogolaktuna mamai mamita thoklami pumna makloirabada khunja mayam laklibaduga wari watai tawrami khunja nupi ahan khara oirabi amana kanglaida sumna hairi Ichade sakna sak phajariba na thauna su wate nupa laktagi ichana ihen ado ibunga nahaki mingbo kari kobage nupi angang leirabu ichabo Ima, nacha ai nupi leitre, pakhangni. Ai atopa leibak-tagi lam koiba lakjabani. Aigi mingna kanglai haina kauje ima. Oh, ichade sakta natedana. Ming phawba yauna phajai. Awatpa amatta leite. Ado ibunga, ngasigidi ichana khunja pumbagi mapok ama nauna pokpiri. Ichagi tawbi manaside mapok tarettasu singba ngamlaroi. Ibunga, ado nahakbo mafam asida leirudana. Ichagumba nahakna mafam asida lengdana leirabadi sira phawba awaba yaudana sigadoba mali. Ima, kaisu kaide, nacha aigidi ipa ima amata leitre. Yumda leiningdraduna lam koibagi khongchada sasatlibani. Asumna khunja mayamga waring nihak saraba matung khunja pumbasu mayumda hanakre. Khunja mayam chatnakrabada leika changlaktuna kanglaida sumna hairami Ibong ichena chak loire haye chak thiduna lehorabani lao changao kanglaisu hoi haiduna makhut hamlaga chaksangda changlaktuna takheleina khoidana thongliba chak adubo puk thanna charami chak toklaba matung thoibina sumna hairi Ibunga ima wafam mata haijage Imagi wase ichana taraga lana sulagunuko Ima nachana kaishu khanjaroi Imana haining libado adum haibiyo nacha yagi ima pele ichagi jamlaba wahai tabasidi ategi nate imadi ahansu oirakle nachalani se imana leikidaba matamda makhoibu ngapinaba leiroiko khalubada Aigi thamoi yamna wajaido maramaduna aigi ichanupi ahanse takheleise isada thajarage haibabu ichana kari khalibage wai adu tabada kangleigi mityeng ado takheleide yengai takhelaisu mong hadraba mityengda kangleiga mitchane kangleina amuk takheleigi mamada asumna hairi Ima ngasi phawba nachana hinglakpada miyoi kana amatana nachada khudol amata piraktre punshigi ahanba oigedoriba imagi khudolase nachana miraiba tawdana nachagi thamoina phamjana lauzaragi ima takhelaiso kangleida nusini yengai asumna takhelai amadi kanglei numit aduda khunja mayamga loinana chauna luhongduna kanglei amadi takhelai ki punsi amata oikirami